kasih tahu collection squishy kita berdua. Dan next yang pertama adalah Bread Capybara Sunlove. Dia tuh slow banget. Dan next yang kedua aku punya Bread Capybara Sun. Ini nggak terlalu slow, agak-agak gimana ya, hard gitu. Next yang ketiga. Yang ketiga ada emoticon ban. Next yang keempat aku punya emoticon, panda ban. Ini nggak terlalu slow, pokoknya soft, bagus deh. Next ada medium burger. Aku punya medium burger, sama ya, tapi kayak agak-agak slow gitu, slow. Next yang keenam. Ada red apple. Yang goldnya aku nggak punya. Next Aku punya yang next yang ketujuh aku punya peach. Peach ini slow. Ya guys, slow. Nggak hard. Dan next yang ketiga. Gak tahu yang keberapa. Aku punya Mickey Mouse. Ih, super slow banget loh guys. Oke guys, aku punya lemon. Lemon ini lumayan slow, tapi agak-agak hard gitu guys. Next, gak tahu yang berapa. Next ada dimsum. Super slow banget. Next aku punya mini burger. Ini slow ya, nggak hard, bagus deh pokoknya. Next aku punya milk butter. Next aku punya boneka. Ini hard banget, nggak slow dan nggak soft. Next aku punya jejak kaki kucing. Udah nggak tahu lah apa namanya. Next Oke, aku punya emoticon ban Jepang. Ini slow banget, slow ya guys. Aku nggak tahu ini beli di mana. Next ada emoticon ban. Oke guys, di sini aku punya apa namanya, macaron, nggak slow dan agak-agak hard gitu. Next, Aku punya orange dan juga jejak kaki kucing. dan aku punya anjing laut, nggak slow dan hard banget, tapi dia soft ya guys. Lanjut next. Oke, jadi squishy kita, collection squishy kita hanya segitu. Dan kita punya satu, yaitu barang-barang, yaitu Happy the End Donut. Udah, bye-bye. Dah, sampai ketemu di channel aku.